Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, жылагъуэ ӏуэхущӏэ жиӏэмэ, цӏыхум я пашэу ябж, и псалъэм пщӏэ иӏэу утыкум ит цӏыху жыджэр жиӏэу арщ. Апхуэдэ зыщ нобэ зи гугъу тщӏынур. Жылэм, лъэпкъым я зэӏущӏэ нэхъыщхьэу, хэку жылагъуэ ӏуэхухэр щызэфӏахыу щыт Адыгэ Хасэрщ ахэр зыхэтыр. Нарт Хасэм хуэпхьмэ, адыгэ псоми ящӏэр Нарт Хэкур зэпэщу псэунымкӏэ абы мыхьэнэшхуэ иӏэу зэрыщытар. Абдеж къыщаӏэтырт нарт лъэпкъым и ӏуэху куэд, хэкур бийм щыхъумэнри, гъавэ щӏэнри, ӏэщ хъунри, къащӏэхъуэ щӏэблэр гъэсэнри, нэгъуэщӏ къинэмыщӏхэри. Иджырей гъащӏэм епхьэлӏэмэ, апхуэдэ жылагъуэ ӏуэхущӏэхэм яхэт ди щӏалэ цӏэрыӏуэхэм ящыщ зым теухуащ ди нобэрей псалъэр. Ар Хьэбэз щыщ усакӏуэ, тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэкъун Исуф и къуэ Хьэкъун Мухьэмэдщ. Абы мы махуэхэм игъэлъэпӏащ и илъэс ищӏ юбилейр. А гъэлъэпӏэныгъэр щекӏуэкӏащ мы махуэхэм Мухьэмэд езыр зыщалъхуа и къуажэ. Девгъэплъ абы. Хьэбэз район библиотекэмрэ щэнхабзэм и район ДК-мрэ я лэжьакӏуэхэм зэгъусэу къызэрагъэпэща мы гъэлъэпӏэныгъэр къызэӏуихащ цӏыхубэ ӏэмэпсымэ оркестрым, япэуи абы и унафэщӏ Жумай Алий хъуэхъу псалъэ жиӏа нэужь къеджащ Хьэкъун Исуф хуэгъэза усэм. Хьэкъунхэ мис Мухьэмэд и унагъуэр И адэр си ныбжьэгъушхуэу щыта Исуф Асимыч и хьэдрыхэ фӏы ухъу. Хуабжьу сэ сыщӏалэми, езыр сэ нэхъ куэдкӏэ нэхъыжьми, фӏыуэ сыкъилъагъуу, пщӏэ къысхуищӏу, усэ гуэрхэр стхыти, зыгуэрэ стхымэ сыбгъэдэлъадэу мыра мыпхуэдэ мыпхуэдэ жэуэ жиӏэу, Ауэдэу хуабжьу къыспылъа. Абы иужь адыгэпсэр пӏейтейуэ езышажьэ адыгэ къафэ дахэ дыдэм и зэщӏэжьыуэ къызэрымыкӏуэр унэм щӏэз хъуат. Хьэкъун Исуф усакӏуэ, тхакӏуэ, егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэм езым ещхьыркъабзэу апхуэдэ ӏэщӏагъэлӏ дыдэхэр къахэкӏыжащ и бынхэми. Нобэ батырыбжьэ зыхуаӏэтыр ахэм ящыщ зы, егъэджакӏуэ, къэрал къулыкъущӏэу щыта, нобэкӏэ тхыдэдж къэхутакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэкъун Мухьэмэдщ. Къэрал ӏэнатӏэ зыӏыгъхэм къабгъэдэкӏыу Мухьэмэд къехъуэхъуащ Хьэбэз къуажэм и тхьэмадэ Туаршы Беслъэн. Егъэджакӏуэу сригъэджа, абы сригъэджам пэмыщӏыжауэ си гум къыщӏинэжар куэду абдей хасэм дыхихьэн щӏэддза. Дытепсэлъыхьын щӏэддза адыгэ ӏуэхум, адыгэ хабзэм нэхъ сэ сцӏыхурэ абы хуейуэ, абы ар фӏэгъэщӏэгъуэну илъагъу сабийхэм нэхъ ядэлажьэу а ӏуэхумкӏэ тӏэкӏу я псалъэмэ фӏэфӏу. Апхуэдэурэ дыкърекӏуэкӏыжа иужькӏэ дримыгъэджэжами, Япэ дыдэ соцӏыхуж мыстым сельскэ поселением дей щӏэсу абдей заявление дагъэтхщ, драджэщ аби. Тфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу, ди гум хуабжьу нобэ къыздэсым сиӏэщ а тхылъыр. Тфӏэгъэщӏэгъуэн дыдэу тхылъ къыдатауэ щыта плъыжь цӏыкӏу удостоверение хасэм дызэрыхэтымкӏэ. Ауэдэу, ауэдэу къекӏуэкӏт апщыгъуэми, апщыгъуэми дигъэгуфӏа. Гуфӏэгъуэ зэхыхьэр езыгъэкӏуэкӏ Мамхэгъ Зуридэ пшыхьым и зэхэлъыкӏэр гъэщӏэгъуэну удэзыхьэхыу зэхиухуэнат. Фи махуэ фӏыуэ, ди ныбжьэгъу пэжхэ, ди гуапэщ ди пшыхьым фыкъызэрытхуеблэгъар, ди хьэщӏэ лъапӏэхэ. Ди гуфӏэгъуэ пшыхь адыгэлӏым и пщалъэ жэуэ зыфӏэтщар, зытеухуар къызэрыгуэкӏ адыгэлӏ. Адыгагъэ, пщӏэ, нэмыс зэрылъ унагъуэм къыщалъхуа тхакӏуэ. Лъэпкъ къызыхэкӏам и гур хуэузу, и ӏуэхур игъэкӏуэтэну пылъ. Зи гъащӏэ гъуэгум уриплъэмэ, лъэс лъагъуэ цӏыкӏуу къыгуэкӏхэр здыдэмыхьа къуэладжэ умыгъуэтын адыгэ тхакӏуэ, усакӏуэ цӏэрыӏуэ Хьэкъун Исуф и къуэ Мухьэмэдщ. Адыгей къэрал университетым и химико-биологие факультетым щеджа нэужь, и япэ гуащӏэдэкӏ лъэбакъуэр Мухьэмэд зыдичар Хьэбэз курыт еджапӏэрат. Абы щыщыӏа лъэхъэнэм щӏалэ дыдэу абы дэлэжьат нобэрей егъэджакӏуэ Кхъуэхъу Линдэ. Уафэмрэ щӏылъэмрэ я зэхуакум хъаринэ быдэ, хъаринэ тыншу къызэрымыхун пхуращӏауэ, къауц щабэм ухэлърэ макъамэ адыгэ макъамэ щабэм ущӏагъэдэӏуу уи быным а хъаринэм урагъащӏэри, Мухьэмэд, Алыхьым къыптримыфыгъуэкӏэ. Адыгэ. ӏумахуэ нанэ ӏущым еупщӏат, жи, уи быным нэхърэ сытра нэхъ ӏэфӏыр, жери. Абы и быныжыращ къыжриӏа зы мэскъалкӏэ мыгупсысу. Апхуэдэ абыми унэса, абыми ухэплъащи, зимыуасэ щыӏэкъым. Зи ныбжь илъэс тӏощӏиплӏым нэса цӏыхухъум къарукӏэ куэд хуэмылэжьыжми, и акъылыр хелъхьэр къуажэм, чэнджэщакӏуэщ, ухуакӏуэщ, зэгъэзэхуакӏуэщ сыт щыгъуи апхуэдэ къызэрыгъуэгурыкӏуэри, уи акъылкӏэ, уи дунейкӏэ адыгэ хасэм, адыгэ цӏыхум, адыгэ лъэпкъым ухуолажьэри, иджыри илъэс куэд, куэд, куэд адыгэм уи цӏэр ину жаӏэну Тхьэм жиӏэ. Хьэкъун Мухьэмэд и цӏэр адыгэ щӏэныгъэ дунейм куэду къызэрацӏыхум и щыхьэту нобэ адыгэ щӏэныгъэрылажьэ цӏэрыӏуэу Къудей Светланэрэ Емуз Баязитрэ хъуэхъу псалъэхэр кърагъэхьащ Мейкъуапэрэ Тырку къэралыгъуэмрэ къикӏыу. Мухаммед Юсуфович смог внести весомый вклад в развитие разных сфер, но самым главным делом, делом всей его жизни, можно считать появление книги «Адыгэхэмрэ ахэмэ я хабзэрэ», написанную в соавторстве с Али Черкесовым. А хабзэ тхылъыр дэ хэхэсым зыкӏэ щхьэпэ къытхуохъури, ар зыгъэхьэзыра, зытхахэм сыт хуэдиз фӏыщӏэ яхуэтщӏми, сэ сфӏэмащӏэщ. Еджагъэшхуэхэм куэду зи гугъу ящӏа лэжьыгъэм теухуа къэпсэлъащ библиотекэм и лэжьакӏуэхэри. Мы тхылъыр къыдэкӏа къудейуэ езы авторхэм къытхуагъэфащэри, мыпхуэдэ тедзэныгъэри иӏэу ди библиотекэм щӏэлъщ. Ди район тхылъ щӏэлъыпӏэм лъэтыныгъэ фэеплъу, узыншагъэкӏэ, куэдрэ къэвгъэсэбэпхэу ди шыпхъу гуапэхэр, Шэрджэс Али, Хьэкъун Мухьэмэд, минитӏ гъэм, Хьэбэз жоуэ ахуэдэу къытхуагъэфэщауэ зыдохьэ. И гъащӏэр куэду адыгэ щэнхабзэм епхауэ къызэрекӏуэкӏыр ӏуэхум къыхалъытэри, Мухьэмэд зыхуагъэзащ и псалъэр абыкӏэ къыщӏидзэну, езыми къажриӏащ уэрэдми къафэми хуэӏэижьу и щӏалэгъуэр зэрырихьэкӏар, ансамбль цӏэрыӏуэхэми хэту союзпсо утыкухэми итын и насып къызэрихьар. Псом япэ жысӏэну сызыхуейр Тхьэм фигъэпсэу, си щхьэр ину сэвгъэлъагъужа, мы къэфакӏуэм сызэрыхыхьа хъуар, сыкъызэрыфа хъуар кӏэщӏу вжесӏэнщи, Хьэбэз школым илъэсиблыр къэзуха иужькӏэ интернатым сыщӏагъэхьауэ щыта Черкесск областная национальная школа жоуэ. Иджы абы Гуащэнагъуэ Делюевна жоуэ ди директор Жьакуэ щыщ. А къафэ сытхэр фӏыуэ илъагъут. Иджы апхуэдэу щӏалэ цӏыкӏу гуп дигъуейри-щэ, Дзыбэ Магомед жыхуаӏэ ар заслуженный артист России. Иджы абы дригъасэу абдежым къэфакӏуэм сыхыхьэри, а школыр къэзухыхукӏэ сыхэта. Итӏанэ школыр къыщыдухым иджы абы нэхъыфӏу къафэу, нэхъ ягу ирихьу жыхуаӏэ хуэдэу нэрыбгищ дыкъыхахри, Эльбрус дыщӏалэжь цӏыкӏу иджы абы егупсыс. Ди адэ ди анэри къытрагъанэри саутӏыпщри-щэ, Эльбрус ансамблым артисту саша. А ансамблым сыхэта абы иужькӏэ ди адэм мыр хэзэрыхьыпэнэ жиӏэщ аби, дыкъыхишыжри сыкъыхишыжри институтым сыщӏигъэхьа. Учитель ӏуэхум аращ. Ауэ абдежми сыкъацӏыхури, мыр къофэф жаӏэщ аби, мис иджысту Налмэс жыхуаӏэм и кумщӏэ хъуар, и лъабжьэ хъуар дэра зыгъэтӏылъар, иджыпстурей Налмэсым. Абы Адыгейм институтым къыжраӏэмэ, сашэмэ, сахэту куэд къэткӏухьа Москва сыти. Иджы ауэрэ, нтӏэ, Адыихум мыдежым сыкъыщыкӏуэжкӏэ-щэ, Адыихум сыхэтт. Иджы апхуэдэурэ къэфэныр щӏысфӏэфӏыр мыдэ мыст гуэрэ сиӏэу аратэкъым. Сыадыгэну сыхуейти арат, пэжыр жыпӏэмэ. Иджы а сыадыгэну сызэрыхуейм псори зыгуэрэ зыщӏыпӏэ дей зыгуэрэ схузэфӏэкӏами сщӏэфами, Ара зи фӏыщӏэр? Егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэ зэригъэгъуэта пэтми, Хьэкъун Мухьэмэд зыхилъхьэ щымыӏэу и щхьэ акъыл къызэрихьэрэ адыгэ щэнхабзэр фӏыщэу илъагъурэ кърокӏуэкӏ. Адрейхэр псори ди адэ ди анэм едаӏуэри врач хъуахэ. Мыткӏэ сэ си хъыджэбзымрэ адрей Муратрэ. Ахэми къыхаха ди шыпхъу, ди къуэш, ахэм ядэӏуауэ къыщӏэкӏынщ, ара зэрыслъытэр. Къыздежьэр ди адэмрэ ди анэмрэ дей. Щӏалэ зэчиифӏэм дэнэкӏэ зимыгъэзами и лэжьыгъэр къыдэхъут, парт унафэщӏхэм абы гу лъатэри, къэрал къулыкъуми пэрытащ, еджапӏэ унафэщӏуи щытащ, ауэ зэи имыхъуэжар езыми зэрыжиӏащи, адыгагъэмрэ адыгэнымрэщ. Ноби илэжьхэм хуезыджэр аращ, ардыдэращ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент Аслъэн Алий къэпсэлъэныгъэр зытриухуа Хасэшхуэм и ищхьэ нагъыщэри къыщӏыхуагъэфэщар. Мухьэмэд ди шынэхъыжь. Уи цӏэ щызэхэтхкӏэ догушхуэ, догуфӏэ, мис мыпхуэдэ тхылъ Алийрэ уэрэ къыдэвгъэкӏа, куэд щӏауэ-тӏэ ар щыфтха лъандэрэ псоми хуагуэша адыгэхэр здэпсэу хъуами, псоми я настольнэ книгыу щыӏэ ар сэ зэрыслъагъумкӏэ школэхэм, сабийхэм, псори еджэн хуей а книгэм. Дэри деджа. Мухьэмэд, тэнэ умылэжьами, Пщӏэ нэмыс уиӏэу, пщӏэм сыт умыщӏами пщӏэ къыхуащӏу дунейм утетщи, мис нобэ мис мыпхуэдэ пшыхь зэрыпхурагъэкӏуэкӏ къуэдейм къуажэм, ар куэд и уасэ. Ар куэд и уасэ. Тхьэм уузыншэу, гукъеуэншэу, насыпыфӏэу дунейм утригъэт, фи бынхэм я быныж, я хъер, я гуфӏэгъуэ куэд зэрыкъуажэу псоми Тхьэм иригъэлъагъу. Фэ фи Фи лъэпкъым мис мыпхуэдэу цӏэрыӏуэ куэд къыхэкӏащи, я Алыхьышхуэ, фэ фи бынхэм я быныжри нэхъри нэхъыфӏыжу фэ къыфщхьэпрахужауэ Тхьэм дигъэлъагъу. Дунейпсо Адыгэ Хасэм къыбгъэдэкӏыу, гъэзэщӏакӏуэ гупым къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэ фызох. Дэ ди республикэм, Къэрэшей-Шэрджэс Хасэм и Советым къыбгъэдэкӏыу си щхьэкӏи псоми сынывохъуэхъу нобэрей махуэмкӏэ. Сыт нэхъыфӏ щыӏэ уэ уи лъэпкъым пщӏэ къыпхуищӏу, щӏыхь тхылъ къыуиту, нагъыщэ дамыгъэ къыпхилъхьэмэ, Уи лъэпкъым узэрыхуэлэжьам щхьэкӏэ, уи лъэпкъым фӏыуэ хуэпщӏам щхьэкӏэ абы пщӏэ къыхуащӏу, къагурыӏуэу, укъалъагъуу. Дэ дыхуейт е Налчик, е щӏыпӏэ Дунейпсо Хасэм зэӏущӏэ щедгъэкӏуэкӏым уедгъэблэгъэну тхуейт, ауэ дегупсысри, мис мыпхуэдэу фи къуажэм и дей псоми ялъагъуу. Ну, тэнэ дей сыт едмыгъэкӏуэкӏми ялъагъу, нобэ телевизорым къегъэлъагъуэ, газетым къытредзэ, ауэ мис мыпхуэдэу Цӏыхухэри къызэхуэсауэ нобэ мис мы щӏыхь тхылъыр уэттыну дыхуейт. Мыпхуэдэ махуэщӏхэм зэрыщыхабзэу хъуэхъу дахэхэр иӏуащ, саугъэтхэмкӏи юбилярым хуэупсащ. Юсуф Айсович зэ сыдыхьауэ мыдей участковэу сылажьэу, зыгуэрэхэр печатать ищӏт. Сыбгъэдэтӏысхьэри, зэпсалъэурэ, зэчэнджащэрэ мыпхуэдэурэ жиӏэра. Тауэ ухъурэ, абазабзэри адыгабзэри зэбгъэзахуэу тауэ бейу лэжьа ухъурэ щыжиӏам щыгъуэ, Юсуф Айсович жысӏа, зызогъасэ. Значит, зыбгъасэмэ, молодец, ухъуну, улэжьэну. А ӏэнатӏэр тауэ къыхэпха жиӏэурэ зэпсалъэурэ, зэчэнджащэурэ къызжиӏара. Адыгэбзэкӏэ тӏэкӏу мыс схуэщӏкъым. Правила ведения разговорной речи среди населения. Ар апхуэдэу жиӏэри зэчэнджащэурэ, щысурэ, иджы цӏыхум убгъэдыхьэмэ, къыббгъэдыхьэмэ, и гум уилъ уихьу укъикӏыжыфу ущытын хуей органым улэжьэн щхьэкӏэ, жиӏэри хуабжьу, хуабжьу си гур мыс ищӏу щыта. Икӏи сыбгъэдыхьэт, икӏи сечэнджэщт. Абы къыкӏэлъыкӏуэу мес нобэ ди юбиляр Мухьэмэд Ялахьым дунеишхуэм щэ сигукӏи, си псэкӏи, мы дуней тетыкӏэмкӏи, си унагъуэмкӏи, абазэхэм я дей къыкӏыу, что я себе лично желаю, вам желаю. Унэхъыжь дахэ, унэхъыжь ӏэфӏ, унэхъыжь бей, ӏэджэри, ӏэджэри зэ советами, инструктор райкома партиеу щылажьэм щыгъуэ ӏэджэри сыныбгъэдыхьа, как молодой коммунист, тауэ дызэрыхъунур, тауэ дызэрыкӏуэнур. А къэбгъэнар къысхэплъхьар нобэкӏэ согъэзащӏэри, икӏи укъызогъэгугъэ подрастающее поколением дей передавать сщӏыжыну. Срогушхуэ Мухьэмэд хуэдэ гъунэгъу зэрызиӏэм щхьэкӏэ. Мухьэмэд си гъунэгъу къудейкъым, ӏыхьлыгъэкӏи дызэпыщӏа. Сымыстым сэ зыгуэрым фӏы сэ си щхьэ къысхужиӏэ нэхърэ си адэ си анэм къысхужаӏэмэ, моудэу уафэм сынэсыну апхуэдэу согуфӏэ. Нтӏэ, уи адэ Исуфи школым дыщӏэсу дигъасэу щыта. Дригъаджэтэкъым, ауэ Дахэнагъуэ жэуэ спектакль игъэуври, аншлагышхуэ хъуат. Артистуи сыкъэхъуакъым, ауэ къытхилъхьэну хуейт. Апхуэдизу ягу ирихьати, фӏэзыбзэт цӏыхури Ленинград фызгъэкӏуэнущ, жиӏа сывдэӏэпыкъунщи, фыщӏэзгъэхьэну желание фиӏэмэ, жери, ну, сыхъуну къыщӏэкӏынтэкъым артист. Алыхьым жэнэт кърит. Моуэ уэрамым де укъэувыӏамэ, удалъэфэнут Исуфи Бусинэти унагъуэм. Ауэдэу цӏыхуфӏхэт. Ауэдэу унагъуфӏу диӏахэ ахэр. Итӏанэ мис Мухьэмэд си шынэхъыжьым хуэдэ. Уи къуэшыр къыдокӏри щӏыпӏэ макӏуэри, ар уи къуэшщи къонэж. А гъунэгъур ар мис, уолъагъу. Хуабжьу срогуфӏэ сэ гъащӏэм вообще цӏыху, си насып къехь цӏыхуфӏ. Цӏыху ӏей къыпхуозэ, ауэ ахэр нэхъ мащӏэ. Цӏыху нэхъыфӏ дыдэу къысхуэзахэм ящыщщ мис Мухьэмэд. Икӏи дызэныбжьэгъуар, икӏи дызэныбжьэгъущ, абы пэмыщӏу зыгуэрэкӏэ зым зыгуэрэ хуэщӏэнумэ, абыкӏи зэдэӏэпыкъуу щыта. Итӏанэ я унагъуэм сихьэт, езыри ди дей сыт щыгъуи дызэкӏэлъыкӏуэу щытауэ, сэ сигу къинэжыр ара. Нэхъыбэу я дей дыщыкӏуэр и къыщалъхуа махуэм дейти, Иджы къэс си гум илъщ, и шыпхъухэр къызэхуэсти-щэ. Адыгэ пшынэр фӏыуэ солъагъу, сщӏэкъым, пианинэр нэхъ фӏыжу солъагъу. Иджы мыбы и шыпхъухэр пианинэ еуэу-щэ, уэрэд жытӏэу зэхэсу зэрыщытахэр ар сигу къокӏри. Мес иджыри зэкӏэлъокӏуэ Мухьэмэд. Мы райкомым еджакӏуэ дигъэкӏуауэ Ставрополи дызэхуэзам дей дызэхуозэри, Алыхьым къыбжаӏауэ хъуар къыуигъэхъулӏэ. Къыбжаӏауэ мащӏэщ езыр мыбы. Сыту жыпӏэмэ, уцӏыху тыншщ, уцӏыхуфӏщ. Щапхъэу ущытщи, Алыхьым куэдрэ мис апхуэдэу икӏи дызэныбжьэгъуу, щапхъэу ущыту, мы нетӏэ къыхагъэща лӏыщӏыгъуэ жыхуиӏэр лӏым къигъэщӏэн хуейращи, Алыхьым илъэсищэ къыуигъэгъащӏэ. Мухьэмэд, ди къуэш лъапӏэ, ди ныбжьэгъушхуэ, нобэ мы махуэшхуэм ди лъэпкъым, ди унагъуэм къикӏыу мы джыдэхэр. Сэ мис мы къамэр пхуэзгъэфэщэну сыхуейщ. Ижь-ижьыж лъандэрэ нэхъ лъапӏэу щыӏэр адыгэм я дей мы къамэра. Сэ сыхуей, сыт щыгъуи мы сампӏэм мыр къимыкӏыу, гъащӏэ диӏэу, цӏыхугъэ диӏэу, ди лъэпкъыр багъуэу, къыщӏитхын лъэпкъ щымыӏэу, Алыхьым уи унагъуэм бэрычэтыр илъ. Тхьэ уигъэпсэу, уи бжьэпэр нэхъ бжьыфӏэ. Абы хуэдэ къамэ щраткӏэ, гъущӏыпэ гуэрэ уэстын хуейуэ хабзэщи, мыр Тхьэм угъурлы. Дяпэм угъурлыуэ дигъэкӏ. Хьэкъунхэ я лъэпкъым къыбгъэдэкӏыу къэпсэлъащ Хьэкъун Назири. Институтыр къиухри и гум илъа философиемкӏэ щӏэ ирикӏуэну, щӏыхьэну Владикавкази, Майкопи, Налшыки къелъэӏуауэ щыта. Уздыхуей дыдэм къакӏуи, руководитель хъунухэр къелъэӏуа. Хуеймэ аспирантурэм, хуеймэ дэ руководителу дэ укъэтщтэнущи, уэ мысту удэдеуи, философиекӏэ заниматься дгъэщӏыну, мыпхуэдэу фӏыуэ зэрыплъагъур доцӏыху, учёный степень къэпхьын адэ-мыдэ жери, апхуэдэу къежьа щхьэкӏэ уз хьэлъэ къеуалӏэри, япэ узрат ибгъэщын хуеяри, узым текӏуа. Абы и хьэтыркӏэ мес Мухьэмэд нобэ къытхэт. Хьэкъун Мухьэмэд адыгэ жылагъуэ зэщӏэхъеиныгъэм хишахэм ящыщ зы Хутэ Аслъэн и хъуэхъури и тыгъэри зэпхар ди лъэпкъым ифӏрат. Мухьэмэд, сынохъуэхъу. Гъащӏэ дахэ, гъащӏэ кӏыхь иджыри къэбгъэщӏэну. Гъуэгу гъэлъагъуэу удиӏэщи, Тхьэм дяпэ куэдрэ уригъэт. Сэ зыкъэсщтэнщи, си лъэпкъымкӏэ сэ сымыцӏыху куэд къэзыбгъэцӏыхуа. Сыщыббгъэдэсым дей, сыббгъэдэкӏыжын си гум имыду, псалъэ ӏущыгъэ зэхэсххэр нэхъри зыхэзубыдэну, апхуэдэу сыщытщи, Алыхьым дяпэ иджыри куэдрэ уригъэт, дыпщыгушхуэу, Утлъагъумэ дыгуфӏэу, удиущийу, укъыдэущийу Тхьэм узыншагъэ уи куэдрэ дяпэ Тхьэм уригъэтхэ. Апхуэдэу дэнэкӏи щыпсэу адыгэм гимн яхуэхъуа уэрэдымкӏэ зэхуащӏыжащ гуфӏэгъуэ зэӏущӏэр. Адыгэм ӏуащхьэмахуэ иӏэту игъэлъапӏэ, фӏыгъуэ насып къэзыхьу ибж и зы дамыгъэщ. Мыбдеж щекӏуэкӏ хасэхэм ящыщ зым и деж Сосрыкъуэ санэр зэрыт кӏадэр ӏуащхьэмахуэ къридзыхыу щӏылъэм къыщытридзам, кӏадэр зэгуэудри, санэхуу хэлъ жылэхэр щӏым зэрылъэӏэсу къыхэкӏыкӏат. Мис апхуэдэу щӏылъэм зыщызыубгъуа Хьэкъун лъэпкъым и тхьэмадэу щытахэм ящыщ зы Исуф и бынхэр зэрагъэлъагъуэу ӏэщӏагъэлӏрэ жылагъуэ ӏуэхущӏэрэ хъуауэ щхьэж и ӏуэху илъагъужу дунейм тетщ. Зи хьэдрыхэ дахэ хъун Барэсбийти, зэрыадыгэ дунейуэ къацӏыхуа еджагъэшхуэт, мэкъумэш щӏэныгъэхэм я кандидатт, псэухукӏэ адыгэм фӏыщӏэ зэрыхуащӏыну лэжьыгъэшхуэхэр дунейм къытезынащ. И къуэш Володя дохутыр ӏэзэщ, илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ хирургыу лэжьа нэужь, иджы пенсэм щысщ. Апхуэдэ къабзэу Мухьэмэд и шыпхъу Римми терапевту илъэс пщӏы бжыгъэкӏэ щылэжьащ Хьэбэз район поликлиникэм. Абы къинэмыщӏауэ, и адэ Исуф ещхьу усакӏуэ гъуэзэджэщ, зыми емыщхь хъэтӏ гъэщӏэгъуэнкӏэ тхэ усакӏуэщ Риммэ. Мухьэмэдщи, зэрыжытӏауэ, егъэджакӏуэ ӏэзэу, еджапӏэ директору, къэрал къулыкъущӏэу илъэс бжыгъэ куэдкӏэ лэжьауэ, иджы тӏысыжакъым, нобэми адыгэ тхыдэр едж, къехутэ, и щӏэныгъэмкӏи зэпымыууэ мэгуашэ. Кӏыщокъуэ Алим зэрыжиӏащи, насып мыухыр зи гуращэр махуэл и гъуэгум щыхуэмей, псэуну гъащӏэр зыхуэфащэр мыувыӏэу кӏуэхэр аркъудейщ. Уи гъащӏэ кӏыхь хъуну, Мухьэмэд. Абыкӏэ сэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, узыншэу фыщыт, ныбжьэгъу лъапӏэхэ.